Good morning, everyone. Thank you. আমাদের media person সকলকে আমার আন্তরিক এবং শুভেচ্ছা। On behalf of ADC Employee Pensioner Association পক্ষ থেকে আপনাদেরকে আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। এখন আমাদের বক্তব্যটা হচ্ছে এটাই। Kokborok bai sa. Kokborok bai ang sasinai. Chini chwng oro Press Club o tai waisa chini ADC Employee Pensioner Association ma achuklaimani ba kok ma salaimani boni uddesho wngkha lai thangnai 17 tarik March 2025 sombarni salo chwng chini pensioner rok kwdwkma dwgwi, mane 2024 ni March ni kwbangma no pending tongma twiwi chwng belai khe khao dukho nangwi machaya manungya, nukhungo biyal wng tongmano twi chwng khwnawi chwng chini ADC ni Chief Executive Officer ni thani bo chwng kaisa memorandum rwlaikha. Bo chwngno positive sakha je chini thani o ta fund available kwrwi, boni bagwino chwng ta nirokno je rothai tongmani ba nirokno je manthai tongmani benefit bono chwng ringmaya. Hingke omo hai samani biti borok hwnkha chwng thik ase, chwng boni bagwi sakthar tongo, chwng nirokno ronani bagwi. Je somoi chwng rajya sorkar theke rang manai, aphuru nirokno chwng rwnani hinwi bo chwngno kok rwkha. Boni kokni mote chwng satisfaction wngkha, chwng bo bai kok salai motamoti ongkhai phaikha, phaimani yagulo chwng kaisa press meet o chwng malai phikha. Aphuru press meet o chwngno swngkha je nirok je kok salaimani ba nirok je memorandum rwmani abo bahai wngkha hinwi. Chwng sakha chini Chief Executive Officer bo chwngno positive kok sakha, boni ichha, boni eagerness no bo chwngno sakha, bo rwnani muchuk tongo, phiya ba sufficient financial oboni bagwi bo rwmaya wngkha khe chwngno je maswk daitwi bo chwngno rwnai sago. Hingke aro bisingo media rok chwngno teibo swngphikha je omo hai khe ADC o waisa phano pensioner rok omo hai khe deputation ma rwya kho, tani rok tani ma rwkha. Hingke ang sakha, age ma rwya, chwngbo ma rwya khe si tongo, phiya ba ta ma rwmani karon khe maya ni bagwino chwng ma rwo. Hingke age je omo hai deputation rwya, bo to bo sai mano. Chini honorable CM bo sai mano, age ma rwya. Hingke kei deputation bo rwnai kwrwi, kintu ta maya wngwi chwng bai tongwi daras tongma wngkha. Hingke omo hai khe chwng sani thang thano bo boni taini dino, that is 18 March 2025 o twma hai kaisa press meet rwkha, chwng naki aro politics thwngnani phai, rajniti thwngnani phai chwng sao. Chwng aswk dukho kosto, machaya manungya nukhung chalokmani bagwi dukhoni kokno sanani bagwi kisa de relief wngno ADC ni Chief Executive Member khe jotoni kotor, aswk kotorni thani bo chwng boni thani kakoti miniti khe chwng bono kisa se chwngno relax rwmani khe chwng sai thanglaima se bo chwngno rajniti yak su. Boni bagwi omo hai bo kok samani chwng belai khe bwkha dukho nangkha, belai khe chwng condemn ma khaikha bono, omo hai khe bo kok ta salangthung. Khoroksa bupha wngwi bwsa saphuru omo hai khe sakha khe bwswk borok dukho nangno. Boni bagwi ang chini honorable CM no ang koina muchungo, nwng je post o achuk tongwi, je kuchuk achuk tongwi, omo hai khe jodi nwng chwngno treat khlai kha khe, chini bongso, chini adi, chini 15 lokho Tiprasa chwng biyang thang sinai. Chwng kha khamani nini aro phaiwi ekta kisu solution mano hinwi. Kintu chwng nwng omo hai kok samani thang chwng belai khe ta muti kwlaijak, chwng dukho nangjak, tini haino hai o kokni bisi tini thani o chwng nono koijao, nwng o kok sama rokno nwng belai kheno chwng kha dukho nangkha, chwng twmai sasinai. Bupha jodi si omo hai kok samani bisi twi chwng tai belai khe uanajak chwng wngma tongo. Bini bagwi nwng o kok sama rokno belai kheno chwng kha dukho nangjak, chwng condemn khlaiwi nwng thinang rogo omo hai rok kebono sani ta salangthung, tabo ta salangthung chwng koijao. Hatono bisi bwswk wngkha no pension maya? Pension maya chini aphuru chwng thanglaimani bisingo tongmani khe 2024 ni March, February, March ni bisi tongo baksa, hwnkhe tabo hai 2025 March rok sokphaikha. Hwnkhe 1 bosor kakha. 13 mas. 13 mas wng thangkha, hwnkhe no talsa choliwani si bwswkno him sim chai thango. Bo si nwng chini pension bo continue khlaiya, chini je benefit no bo gratuity hondi, kobo accommodation hondi, eba khe ba chini leave salary hondi, abono bo nwng rwya, ba khe chwngno thangsinai ba. Chwngno nirok si samung choliya hiya khai rwkha. Tabuk chwng khe kamio thangwi, buini are haba huba thangwi labour penjagwi chwng sang chama sinai de. Chini khe bwsa bwtwi kwrwi de. Bwsa bwtwi kamio tongkho, rogi rok bwtwi bo tongo. Chwng bo omo hai khe chini aro thang ble. Mai nwng chwngno omo hai rwkha ba, je chwng naki ar political khlai hwnwi. Khorok bwswk tong khna tabuk? Omo hai khe tabuk 188 pending khlai tongo. Pending. Amo ki ADC niyok khaima mane? ADC niyok khaima mane, ADC. Joto ADC. Hingke bono bangwi no chwng chini honorable CM no o press ni bisingtwi bono bo chwng khwnaroni chwng muchukha. Chini bongso adi jara bwskango chakri khlai tongwi pension phainai borokno bo ang sani muchukha, tei chini joto lukurokno bo ang sani muchukha. Jodi omo hai khe chini ADC ni authority jodi se omo hai khe boni bwsarokno ba chakrino jodi se omo hai khe use khlai la hwnkhe chwng belai khe nirohai, nireha, niri upai omo hai se wngthang. Boni bagwi ang koijago chini honorable CM, bo omo hai khe thinango fight ta khalang-thung, chwng belai khe kha dukhu nangjak. Hai phano chwng aswkno nono koinai, chini pension kwbangma thangjak rokno daitino nwng roni wngthung, aboni chini koimung tongo. Boni bagwi ang nono aswkno chini on behalf of association wngwi ang aswkno koinai, nwng kaham asogwi khakaui chini joto manthai rokno bo pension joto mantho, daitino je mansak rok kheno chwng nono belai khe hambai rwnai. State ni tongmung no rang khaikha hwnkhe ADC rok pension rwna a kok se sago. State ni ADC ni bo sao, ADC o ni rang sufficient kwrwi, available kwrwi, hingke boni bagwi no bo rwi maya, jodi state theke chwng borok mankha hwnkhe borok rwnai hinwi sao. Hingke bo to ADC theke roni mane state rok khe bo rwnai hinwi sao. Thik ase, chwng manwi nakha. Bono ba bo chwngno tei kisa madhurjo khe kok sawi sama ble. Je nirok kisa naisingra di. Tei talsa talnwi naising di. Ma kha khe chwng nirok thani tei delay khlaiwi chwng rwi rwnai. O kok sakhe chwng kha tongo ble. Kintu bo o kok sawi chwngno alaka angle o kok samani bagwi chwng belai khe khao dukho nangkha. Chwng tak dukho nangjak, chwngno kwlaijak. Chwng association borok khe nukhe politics wngna tongmo haiya ble. Chwng to haiya. Tabo je pension o thana rok khe ar khe group C, group D, group A mane mohai khainai joto milijak de. Joto milijak. Boni bagwi, boni bagwi ang kaisa no sano chini media ni bisingtwi jete khnai tongnai rok, nuknai rok, bono twi uansuk bai di. Chwng bahai khe next o jara pension phainai rok borok pension thangmani talsa talni bisingo no borokni pension bo chalai manthun, borokni benefit manwi manthun, bono jotono asuk bai di ang jotono koio. Tabo ang chini Puilano belai kheno hambai rwo, tai tini phainai pensioner kormochari ADC ni wngwi phainai rokno ani khapangni hamjakmung yapharo. Tini chwng sujuk mankhe ko haino hai kok lam salainani bagwi. Hingke thajingo to chini president sai thangkha, abono jotono buji khna. Hingke tamni hingke Kaitor chini bwkhao bwswk bwkha dukhu nangwi tongkha. Kaisa Bangla kok bai tongo, Kokborok bai bo tongo, kaisa proverb bai bo. Bolong khamani se sijago, kha khamani sijakya. Bangla bai tongo, "বন পুড়তে সবাই দেখে, মন পুড়তে কেউ দেখে না," hinwi sao. Bolong khamani jotono nugo, kintu bwkha khamani, kha khamani kebo nukya hinwi sao. Thik chini bwkhao chwng, chini bwkhani kokno, dukhuni kokno sabono sanai hwnmale chini ma-pha guardian, boroknono bwsa bwtwi rokbo ma sao. Tamni hwnkhe ani nukhungo obab onoton wng tongmani chwng asa khlaio, ani babule tini ano mungsa swkle rwnai, ani babuni thani ang sankha angle ang manai hinwi ang poito khlai, asa khlai. Hakhe chwng ADC o haino chwng je ADC o je haphango je prosasono tongnairok, aroni kormokortarok, aroni bubagra, aroni nokphang je chalok tongnairok thani bo chwng asa borosa khaino chwng bwkha torwi thangmano. Bwkha torwi chwng buk phuriwi nai chwng, ano ridi, ani manthaino ano ridi. Ang buini manthaino saniya. Tamni hinkhe chwng 30 35 bosor chakri khlainai chini porisromni pholno se chwng sano le. Chini porisromni pholno se chwng sano. Kebo 38 bosor ma khlai. Kebo 35 bosor. Chakri jibono chwng kosto khe phaikha. Khe Chwng chakri khainai borok, chwng official ni rule no kom siya wngya. Chwng sai mano. Tabuk mone khaidi rang kwrwi, tai kwrwi bini pisone chwng ma rwtuknai. Tamni hinba nwng proti bosoro budget odhibesono nwng pass khaio 1000 koti, 2000 koti amake ri rohoro. Hwnkhe nwng o jaga resolution pass khai rohorna bwle. Resolution pass khai rohor pore so sokpainai. Abo so sokpai. 2024, 2025 ni rang to tongna nang bwle. Tabuk 2023, 2024 ni rang bo to tabuk March maso se paina kwlai. March maso paina kwlai. March to April. April to March wngkha khe se ortho budget wngo. Kwtal ortho borso. Financial year. Financial year no to chwng saima mwnwi jotono. Chwng action plan khlai phaijak chwng office chaloknai ba. Chwng saima mwnwi. Chwng saimano office ni niyom kaida. Bor chwng saimaya bwle. Hingke resolution ni pore tamo phainai, head office phaikhe jara aro borok babu hwnjaknai rok, aro cashier hwnjaknai rok, aro joto officer tongo, borok teisa rang ma sano, requisition no abo khe. A office o phaikha khe requisition. Office o phai sino phatani eko roha abo khe resolution. Resolution khe pass khe rohoro Rajya Sarkar o, Rajya Sarkar o central ar Kendra Sarkar o, central o. Abo sino central sogwi nai abo Prime Minister nai thani nai sogwi sinai. Hingke abo roholai roholai tinta dap ADC sarkar triple engine khatao. Abo khe rang sokbai. Hingke o rang le biyang. O rang no to chwngno rwima mwnwi. Hingke 2023, 24 ni rang to tongna nang mwnwi. Kisu tale. Hingke tabo ang kaisa sai khwna rwna na. Ani office wngkha zonal, zonal ni under o, Sipahijala zonal ni under o ang khlaio. Sub zonal o khle ani Mohanbhog. Hingke o Mohanbhog sub zonal o taklai to 25 kakha, 24 o ang thango retire. January last porjonto ang duty ma khaikha, February maso ang left wngkha aro khe ang saichung si, only one, ang saichung se retire wngo. Hingke ang saichung no rwi paina ba tamo aswk dukho nangkha ba. Hingke official nwng thani office, education office o koijona retirement tong. PWD office o koijona retirement, abo nwng hisab khlai rikha serial ba. Tao ani aro sub zonal o ang khoroksa susu se thang. Hingke aro khoroksa ni bagwi nang tamo somoi ja tongo. Beton bata. Tei khe chini rang rok abo government ni, ADC government aro phai tongo, abo chwng sai mano. Hingke pension bata rwnani thangkhe khoroksa khoroksa no one third se rwna khlai borok. Jemon 90,000 jara beton manai bono 30,000, 60,000 beton manai bono 20,000, obo hai khe se rwna. Hingke chwng jodio borok family pension ontoto, family pension no jodi uri kha chwng tini o durghotona goti glak. Karon chini sajingo ang je swkang sai thangkha belai abo nijini kha khammani abo belai khe chwng sak sak simi se sai manai. Chwng ekta asa borosa twlangwi 2017 tarik chwng memorandum rwkha chini CEO sahab ni thani o. Aphuru bo ekta asa se rwkha, chwng belai khusi wngkha, belai tongthokha. Phiya ba chwng chini durdosa, chini jeta dukho kosto bhog khlaimani, abono kubui kokno sa tini o. Tini chwngno rajnoti rong thepaimani abo belai dukhojonok. Jephuru dukho nangwi bororok swlwgwi kap tongphuru, a jora bono teibo kamnani rwmani abo belai dukhoni kok, abo CM sahab o kokrokno borok saina khe chao. Karon abo belai uanama sisa karon wngkha, chwng jephuru regular chakri khlaio. Ekta mas kunu karonwi jodi beton maliya hwnkha kheno chini nukhungo hoi soi nangwi thango. Bwsano twinai, nokbarno twi bibhinno ekta problem. Kintu 13ta, 13ta mas, 12 mas, 8 mas, 10 mas rang maya abo bo porjai soi gana. Abo belai uanamasingcha kok. Salsa thanani abo ekbar kothin wngkha. Buini thani solok mula nawi nai, buini thani suti nawi nai chwng bwswk cholinai. Obo no borok kisisa chwngno doya maya phunukha khe belai chwng khusi wngkha. Kintu oro rajniti rok no, chwng oro rajniti ya le chini manthai santini chwng sanmani chwngno rajniti mane abo kintu belai chaya. Rajniti bo borok se khai ble chwngno tangwi riya wng tongkha sa. Nini family pension to nwng chalu khai rimani abo to ya ble abo to rang to phai tongna. Nai ki jephuru ADC sorkarni jara serviceman rok pension wngwi thango aphuru borokni rang bodo dang thang rajya sorkar rohorya da wng. Abo bo chwng swngnani nango. Na ani tabuk chwng je oro pension mai rokni kebo 50,000 kebo 60, 70,000 mana borokni a rang ki rajya sorkar rohorya? Rohorya tong, rohorya tong, chwng rajya sorkar sunu dayi kwrwi. Chwng ADC hapangni chwng sebuk khainai rok bini thani chwng demand ma khainai abo se borok kok. Chwng rajyo ni rang da rohoi tong, rohorya tong, chwng boni thani dabi ma khainai. Borok maya hwnkhe bo borok dabi khai di. Ani ADC ni hapangni borokno ang rang rwi maliya, mai cha rwi maliya, oroi poroi deng tongkha, rugi sugi wng tongkha, borokno rwnani nango. Hwnkhe chwng abo bo nukya bwle. Tei kaisa kok, 17 March ni chwng jephuru deputation rwo aro memorandum rwo, aboni age CM judi abo sangbadik sommilen sai rita, o ani takhuk song pension nai rok nongno ang rang rwi maya tongkha, ang belai dukho, nongni bagwi ang rang sanwi tongo, tai koyekta mas pha naising di, nongni bagwi rang phai tongo, nok ta uanadi kosto mosto choliya di hinwi bo sai man ble. Jephuru chwng 17 tarigo deputation rwmani pore khe bo amno khe feedback khai. Abo tamo? Abo tamo bepar? Ang to uanakha. Abo khe feedback rwkha bwsa, hai, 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 rang maya. Abono sakha nang rang maya, ang rajya sorkar rang maliya. Abo tangwi saya. Abo rwkha lai rajnoitik ni dol, chokranto, okranto, ha? Chwng rajnoitik ni borok ya ble, chwng chairi khainai se ble. Chwng koita mas tangkha bai, kebo 11 mas, kebo 13 mas, kebo 8 mas, kebo 9 mas, tabuk pension wngkha. Obo belai dukho nangnani kok. Jephuru chwng dukho nangwi swlwgwi kap tongo, a jora teibo kapnani bagwi jora mane abo chwng belai dukho nangkha hai se. Ang media ni bondhurokni bisingtwi kok sana naio, sara Tripura o bororok sai manthung, obono chini CM sahab nwng obono kisa chwngno maya doya phunukdi, ar jodio mankha hwnkhe chwngno tei kisa chwngno santona rwdi abo sa naio. Karon